Dzawzaq deuq-or, iqnan aqdui yadzaw garkawv deuq-anr tiqkawv lof-aer dzawghae nyani, sanqdur hawr-eu bof-eu sheuqghaq laeqhmq taq-awq. Arbar heu-anr haw-awr aqcawq deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer like and share janr-awr cawba naeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu lafyur navgaq maqjav-eu deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer, par maeqhu naeq nyani laejae-awq. Iqnan-aq, aqduimaf yadzaw tiq-anr dzaw ma de. Arbar-anr hawsher. Aqjeq-eu arbar nga. Nawmaf-euq nuima lafkhoer aqjeq-eu arbar nga laer noeq-anr taq dzeur-eu taef-a lar. Aqjeq garkawv aertaq-euq nya laer ngar gui maeqnaeq ma de. Aqma dartaf taf nga. Aqda dartaf maqtaf-a. Aqda aqlaf nar nga. Aqjeq-eu garkawv aer-eu nya. Ngar tiqpov par gui maeq ma de. Aqma dartaf taf nga. Aqda dartaf maqtaf-a. Aqda aqlaf nar nga. Iqnan yadzaw sanqbof armawr-aq, a yawhuiq mawr, a yawnyir mawr, ma yawhuiq mawr, ma yawnyir mawr, ternanq pyeuf mae. Sanqbof armawr heudeuq aqjox-aer zmq nga laer siqduq ni, dawqcaev uqdzan, dawq uqdzan hawr-eu sanqbof armawr deuq dzawgeuf kar-eu. Iqnan yadzaw-eu dawqcaev uqdzan-aq, aqma dartaf taf nga laer mae. Dawq uqdzan-aq, aqma mae. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu. Aqma dartaf taf nga. Aqma, aq, a. Aqma dartaf taf nga. Aqma, aq, a. A, aq, aqma, aqma dartaf taf nga. Nymr pov-aq, banqkeuv lafkhoer anr-eu sanqbof armawr deuq dzaw kar-eu. Banqkeuv lafkhoer anr-eu sanqbof armawr deuq-aq, tsawrhaq deuq yawmuiq-aer yagui nya, yabof nya-eu sanqbof armawr deuq mae. Saqlaqma gui gar tiqpov narhaq-awq. Aqma, aq, a, aqma, ma, ma, a, aq, a, ma, aqma. Nymr pov-aq, saqlaqma narkhan gui caw-awq. Banqkeuv yawzaq keuv-anr jeqhu gui dzaw ma. Aqma, aq, a, a, aq, aqma. Nymr pov-aq, banqkeuv yawhuiq keuv-anr par gui dzaw de. Aqma, ma, ma, a, aq, a, ma, aqma, aqma, ma, a, aq, a, ma, ma, aqma. Nymr pov-aq, nawmaf diq taef-aer tiqpov gui hawsher. Iqnan yadzaw-eu dawq gardanr-aq, nga laer mae. Nga laer gui hawsher. Nga. Nymr pov-aq, dzawzaq deuq yagui-eu garkawv mae. Nawmaf nuima lafkhoer gui hawsher. Jirnar, yawlawq lawq-aer tersar guidov hawsher. Nymr pov-aq, saqlaqma naeq-aer tiqkawv lof-aer gui haw beur. Aqma nga. Nawmaf taef-aer tiqpov par gui hawsher. Nymr pov-aq, sanqbof bofdzan ma. Naqbar tiq, armar paw pyawq-anr jav-eu arbof hawr-eu Arcar paw pyawq-anr jav-eu arbof guiler nar, arkawv sheu tawf-awq. Naqba nyiq, sanqbof armawr heudeuq-anr tiqkawv lof-aer bofdzaw kar-eu. A yawhuiq mawr nar-aer, aer lof-aer bof ma. A yawzaq mawr nar-aer, aer lof-aer bof ma. Ma yawhuiq mawr nar-aer, heulof bof ma. Ma yawzaq mawr nar-aer, heulof bof ma. Aq, ma nar heulof bof ma. Ardanq bae ngae, saqlaq ma nae gui maeq yaf-euq garkawv khoer-anr tiqpov par gui-awr kar-eu. Aqma dartaf taf nga, aqda dartaf maqtaf-a, aqda aqlaf nar nga. Iqnan yadzaw-eu garkawv-aq heumya taef ma. Maeqhu paw yadzaw-eu garkawv yawhmq yawf dzawr ngae, par tanq dzoer taef-a. Yawqha navluf guiqlanq huiq ma.